nampak lah dibuek contohnyo. Duduak sakali. Contoh nan katigo apo lai? Nan adaik sabana adaik ko ayat Tuhan, kan lah sapakaik awak tadi. Adaik nan kaduo sabatang panjang. Kito iduik di nagari ko, kito basuku, bakaum, badiniak mamak, bamudo kanduang, bakalompok-kalompok, itu nan maatuanyo adaik sabatang panjang. Nagari baampek suku, suku babuah paruik, kampuang nan baa nyo tuonyo, itu nan maatuanyo adaik sabatang panjang. Lah, caro-caro maminang nan maatuanyo adaik sabatang panjang, ndak adaik salingka nagari doh. Caro-caro manjapuik marapulai adaik sabatang panjang. Caro-caro manantian japuik marapulai adaik sabatang panjang. Dima ado adaik salingka nagarinyo, katiko pidato adaik tu ndak cukuik tabawo dek urang lai, lah nyo buek-buek sajo, baru manjadi adaik salingka nagari. Maminang samo. Nan kato maminang samo, ndak bisa dirubah doh. Nah, kalau dipakai adaik sabatang panjang, maminang itu siriahnyo duo kabek. Di siko baa urang maminang? Ha, ka nan tuo-tuo tanyo, ka bapak ibu. Baa maminang siko? Bara kabek siriahnyo? Baserak-serak se teh carano tu. Kabek. Hah? Tujuah kabek. Woi, tujuah limpan, tujuah kabek. Tujuah lampih. Tujuah kabek. Alhamdulillah. Kalau dalam adaik sabatang panjang, maminang itu supayo tukang tenda tahu lo, Pak. Lah tahu nyo. Hah? Siriahnyo duo kabek. Baa mangko duo kabek? Sakabek bako baki ayah bundo pihak nan padusi, sakabek bako baki pihak nan laki-laki. Itu nan dipatamukan dalam carano ijab kabua anaknyo. Siriah dalam carano. Duo kabek siriahnyo. Sakabek 13 limpan, salimpan tujuah alai. Baa mangko salimpan tujuah alai? Sabalun Islam masuak, kaji awak inggo limbago nan tujuah tu nyo. A kaji wakatu tu, api, aia, angin, tanah, kaasalan Adam, mangko api, aia, angin, tanah ko mangarik, ado ujuik ilmu asamiak, basir, kalam. Nah, tu, mana anda tadi takecoh kaji saketek lai. Pado satu kali mahasiswa Mak batanyo, "A teori mahafal, Mak?" Kalau teori mahafal iko, bacaliak jo mato, sabuik jo lidah, danga di talingo awak sorang. Itu mangkonyo hafiz-hafiz dari Al-Quran itu bisa nyo hafal. Karano nyo baco surang, itu ilmu tasawuf sabananyo, tapi indak pernah dikembangkan manjadi sebuah teori pembacaan. Amak uji, tadi malam Amak baco di kafe, dilipek duo buku bacaan, dibaco jo mato sajo. Ndak mangarik lidah. Dilipek duo lai-lai, dibaco jo garik lidah, jo sagalo macam. Amak ujian ka mahasiswa, Amak suruah presentasikan inyo nan dibaco jo indak pakai garik lidah ko. Ndak bisa 25 persen lah mampresentasikan. Dibaconyo tigo kali. Nan dibaco jo garik lidah ko, tigo kali lo, bisa nyo mampresentasikan sampai 80 persen. Walaupun bahasanyo ciek-ciek lah beda. Jadi, mahafal itu jalan komponen nan tigo. Samiak, basir, kalam. Itu mangko siriah tu salimpan tujuah alai. Setelah hakikat agama Islam dipelajari, ruponyo tadi asa nan tujuah limbago Adam kan, ko limbago Adam, wah. Adam, api, aia, angin, tanah, samiak, basir, kalam. Setelah Islam dipelajari hakikat, ruponyo limbago ko 13 lai, tumpuak ko 13, tampek adaik tu lakek. Nan ma nan 13? Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Di tumpuak nan 13 tu lah talataknyo adaik ko. Di tumpuak nan 13 talataknyo adaik. Ado nan taragak pai ka WC? Buliah pai. pado maeboh. Lah, di tubuah nan 13 tu talataknyo adaik. Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi. Itu asa tubuah awak nak. Alun kaji kalian untuak sepintas lalu buliah. Alun kaji kalian lai kaji urang Lubuak Gadang maso 30 taun nan lapeh. Nama nan dari ayah, ati, jantuang, limpo, buah pungguang. Nama tubuah nan dari induak, kulik, dagiang, urek, tulang. Nama tubuah nan dari Nabi, raso, pareso, pancium, pandangaran. Nan dari tu nalah ko. A, I, A, I, A, I. Di tubuah nan iduik ko lah talataknyo adaik jo agamo. Baco tulisan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, caliak di situ disurak. Di situ talataknyo adaik. Perilaku Pak Warendok, perilakunyo pai masuak sekolah sagalo macam, perilaku baradaik atau baagamo? Samo nyo, tak ado bisa dipisah. Awak nan salah bapakai perilaku, bapisah jo adaik jo sarak, bapakai jo ajaran Balando, bapakai jo ajaran Singosari. Adaik jo agamo tu di tubuah nan samo lataknyo. Kutiko ambo mangecek kini ko, tubuah sadang baradaik, sadang baagamo. Kaduo-duonyo lansuang. Tubuah baradaik iko juo, tubuah baagamo iko juo. Makonyo di tulisan Ahmad Khatib, adaik adalah cerminan dari perilaku urang, tindak tanduaknyo, sopan santun, piilnyo, kurenahnyo, samaso baliau iduik dari pagi malakiknyo lalok sampai bisuaknyo mati. Tercermin dari situ, baanyo baso-basi, baanyo sagalo macam. Tu nan adaik jo agamo tu. Baa mangko baitu, pituahnyo jaleh. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah paok kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibaraik aua jo tapiang, sanda manyanda kaduonyo. Barang sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Samo gadang. Ah, tu ah. Iyolah, kek adaik di tubuah nan samo. Ndak bisa dipisah. Cuma kito nan salah mamahami. Nah, cukuik kaji adaik sabatang panjang. Cukuik. Caro batagak pangulu, caro sagalo macam adaik sabatang panjang. Turunan dari adaik sabatang panjang manjadi adaik salingka nagari. Turunan dari adaik, kalau bahaso kampuangnyo adopsi atau formulasi ulang. Diformulasi ulang adaik sabatang panjang ko manjadi adaik salingka nagari. Apo formulasinyo? Di Payokumbuah siriahnyo ampek kabek. Sakabek itu tujuah limpat. Baa mangko baitu, di Payokumbuah tu pakai niniak mamak ampek suku namonyo. Ado niniak mamak di lua suku nan ka baradaik tu, ado niniak mamak ampek suku nan maatur pambicaraan, nan maatur paralekan sagalo macam. Pakailah niniak mamak ampek suku. Ado urang Payokumbuah siko lah? Ado? Oh, lai indak lah. Urang Kampuang Amak tu siko lah, Padang Panjang, Batipuah. Dak ado? Dak ado doh. Oh, di kafe malam sini, se urang Padang Panjang tu. Amak makan di ma namonyo? Ah, itu urang Padang Panjang kiro, sakampuang amaknyo. Lah, cukuik kaji iko-iko. Kini kito mancaliak aplikasinyo lai. Adaik salingka nagari. Adaik salingka nagari itu Ka baa boleh-boleh dek Mak pado beko. Manirantang-nirantang, banyak amat lah kayak turun. Ya buliah. Sungguah indak berang ya, Mak, doh asa lai manangah. Tapi pado mangimai kawan, iyo tak rancak doh. Salah tu urang nan lain ni. Iyolah mangolek-ngolek, guys. Tapi kalau manuruik Amak kini, lai banyak nan tapaham kaji Amak tadi? Lai. Ha? Lai. Dak, nan untuak anak-anak lai banyak nan tapaham? Lai ado nan tangguak? Ciek-ciek lai. Alhamdulillah, semoga berfaedah bagi kalian, termasuk bagi Amak. Nah, Adaik salingka nagari itu nan labiah banyak kini, hanyo adaik pangana datuak kini, pangana niniak mamak ari ini nan labiah banyak. Nan batua-batua total adaik salingka nagari, ndak ado lai. Nyo mupakaik di nagari. Cuma kini, kalau taragak mambuek adaik salingka nagari, lah labiah murah. Ba murahnyo, ado, anu namonyo, pernak, peraturan nagari bisa dibuek kini tentang palaminan baa manuruik peraturan nagari, manjapuik marapulai baa peraturan nagari, pernak-pernak bisa dibuek kini. Dan itulah Amak dapekan dari Jakarta, Amak diundang oleh Kementerian Dalam Negeri untuk membicarakan itu. Buliah dibuek pernak-pernak. Tah, duduak sinan. Kini, kalau kalian, ko contoh, kelas bara? Kelas 2. Kalau kalian ingin menghadap kepala sekolah, kalian siapkan perkataan apo indak? Hah? Iyo. Baa ka mangecek, baa ka sagalo macam. Itu baru ciek. Inilah dilakukan. Lah awak pahami kato mandaki tu, kato mandaki kan ka nan tuo. Ya. Tapi kalau ka nan tuo kato mandaki tu ado tambahan ekstranya. Mempersiapkan bahan apo indak awak? Dek karano ka didakian, tantu bahan tu nan labiah mulus, capeknyo mangarati, capeknyo sagalo macam. Baitu juo kapalo sekolah manghadap bupati, nyo pasti nyo siapkan kata di iko, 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 iko. Tu ado catatan pendek ciek. Baitu juo guru-guru manghadap kapalo sekolah, kalau nan baru-baru nyo indak nan tulisan tiok ari tu, pasti disiapkan kata untuak manamui atasan. Nah, a kato namonyo? Mandaki. Mandaki. Kato maleleang. Iko pertanyaan malam tadi. Apo nan kalian pahami kato maleleang? Untuak sia? Ah, tu lah. Untuak sumando. Di sinan talatak kurang samparononyo. Uji ni. Kato mandaki tadi tu pun kurang samparono baru. Dek ndak pernah diajarkan secara baik. Hanyo pangana kapala sekolah, pangana guru-guru sajo. Lah, kini awak uji, mamak nan sadang bacarito ko, Mak Katik ko, anak tungga babeleang dek induak. Indak baradiak, indak bakakak doh. Alun lo babini lai. Ko umpamo. Bararti di ateh rumah ndak ado urang sumando doh. Iyo ndak? Sadonyo kalian ko jadi tamu di rumah urang gaek amak. Jo bapak ibu guru. Ba awak jadi tamu jam 12 sampai jam 3. Lah jam 3 ari malinteh induak amak di dapua. "Mak, amak ambiak piriang tadah ciek. Bilo amak bali ko?" Amak ndak jawek, nyo dari dapua. Nyo pai ka dapua, nyo ambiak pariok basi lamo, lai takana. Ndak pencit kini, pariok basi lamo. Nyo parago di ikuanyo, samo amak bali jo iko ai. Kato malereang ndak kami jo iko? Iyo. Urang sumando ndak ado di rumah. Tu alun nyo batanak amak lai, malu den jo anak-anak siswa SMA 3 Lubuak Gadang jo bapak gurunyo. Aja induak di dapua, malang nan nasib kawan-kawan nan ndak ado bareh ka amak tanak lai. Iyo ndak? Tolong diponten, jan mangecek amak tu nan di ibu tu, kecek amak tu lah nyawa dari dulu terus. Ndak baa doh, mangalai se lai, ndak berang. Ikhlas. Ikhlas. Eh, nyo tuka lah, lah salamat tu amak mancaliak tadi. Sabanta lai ka amak godak dah. Lah. Itu bahagian dari kato malereang. Kato mandaki, ba. Nah, awak uji jo nan lain. Ko kasus, pado satu kali mamak rumah, mamak kanduang mamak, mamak kanduang, bacakak jo urang sumando. Tibo pasan ka Padang tahun 73 tu, Amak pulang, tolong damai dari ang sek kuak. Urang mano lah lari kecek. Masih pakai telepon baingkol. Urang mano lah lari ka rumah amaknyo. Pulang, Mak. Tibo di kampuang, pai ka rumah ari sudah magrib, pai ka rumah urang sumando tadi, rumah induaknyo. Inyo sadang minum kopi di dapua, rumah dapua. Sudah tu, caritonyo, baa mangko sampai bacakak rangkai jo mamak. Bla, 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 dari Sidi datangnyo. Ado salah saurang di kampuang tu, Sidi namonyo. Salasai koko, amak turun, tak ka tampek lalok mamak, ado surau tingga tu. Awak apo-apo yang tapak di lantai kan taraso dek urang datang. Tu pagadang torok. Sia tahu, den, pulang, pulang, baru lemak. Lah, pagadang lah. Awak duduak, inyo lah duduak lo, diagiah rokok ka inyo, diambiak rokok sabatang, awak lah barokok lo. Baa kok cakak amak jo si rangkai. Bla, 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 kiro dari Sidi tu jo masalah. Ado salah saurang urang gaek di dalam kampuang tu nan karajonyo maadu urang sajo. Saya SMS, SMS tu nah. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ah, itu nah urang gaek. Lah jaleh matonyo dari Sidi ko, amak tahun 73 tu baumua 34, anyo lah 63 umuanyo. Di tahun 73. Bisuak pagi, awak turun dari rumah urang gaek, arah dari mato tabanam, anyo dari matoari mati iduik. Amak manyunsuang jalannyo, nampak nyo turun dari rumah anaknyo, amak tampuah jalan, anyo di sabalah suok, amak sabalah kida jalan. Pas tantang kantua camaik Kubua Karambia, basobok kami di sinan. Bilo pulang, Mois? Lamak bahasonyo, bahaso kampuang tabawan saketek. Anjiang, ang pandai malimanih muluik ang ka den. Ang adu mamak rumah den, jar urang sumando. Mari ang sako den takan. Tarati ang iduik di nagari. Urang mambuek dari lapau dilarainnyo kami. Mandai inyo cakak. Baa mangko bisa matur nan kato baitu? Tu pertanyaannyo. Umuanyo lah 73, eh, lah 63. Di tahun 73 tu lah 63. Amak baumua 24. Baa kok bisa amak paangnyo 30 tahun lah, ampia 30 tahun. Karano katonyo lah kato maadu. Urang nan maadu-adu tu anak-anak. Ndak itu. Nyo mangadu ka ayahnyo takako-takako, ndak takah itu, ndak takah iko je nyo supayo ayahnyo cakak jo urang. Kan maadu. Anak sipaik mangacau dalam kampuang tu anak-anak. Kalau di kami di zaman amak mudo, ko kapalo ayah yo. Ko kapalo ayah. Ko cakak. Ah, itu masalahnyo, memahami hakikat adaik tadi sangaik paralu jo filosofinyo tu. Nah, duo contoh di sinan. Di dalam kato nan ampek, di dalam sumbang nan 12 kecek buku tu, ado sumbang pakai. Sumbang pakai bisa, nan bisa mambuek contohnyo. Hah? Tak bisa doh. Amak magiahan. Amak buek contohnyo. Satiok subang lakeknyo di ma? Talingo. Di talingo. Ya. Iya kan? Sapakaik awak tu? Ya. Manuruik patuik, di talingo sia? Kalau ado urang jantan batalingo subang, Pak? Ah, tu ah kajinyo tu. Jaleh tu sumbang pakai namonyo. Lah jaleh subang tu ka talingo urang padusi, tu dek nan jantan ciek-ciek di Padang, wai, apo lakek lo ka talingo awak. Malah jo iduang jo lidah gai bagian subang di urang kini. Iyo anak sasek siang. Tak bisa diagiah senter doh, kalau sasek malam dapek senter awak agiahan. Sumbang. Apo lai laki-laki nan pakai kaluang. Indak pakaian awak. Sumbayang duduak. Ko manggarik suruhnyo ko. Walaupun pakai kodek bana, walaupun pakai sarawa bana, sumbayang bagi padusi duduak baselo. Duduak tu, duduak si Khadijah tu duduak basimpuah namonyo, kalau di bini Nabi, nyo buliah se takalicuah kamarinyo. Tahu duduak sumbayang kan? Buliah kamari, tapi kalau ka makan si Khadijah tu, tetap takalicuahnyo ka kida bantuak tahiyat akhir. Baa mangko baitu? Karano lambuang nasi tu siko talataknyo. Kalau nyo takalicuah ka kida, lambuang nasi ko saketek isinyo lai, capek kanyangnyo. Lah, tapi apo nan labiah penting? Mancari tangan ko 10 jari. Iyo ndak? Bausaho bakureh 10 jari apo indak? Iyo. Nan makan limonyo. Nan limo lai ko di ma ka dilatak? Bisa talatak di bawah, bisa talatak di lantai. Tapi nan rasaki pancariannyo ka ma ka disimpan? Iko mangko hebatnyo urang Minang. Lah ado indak dimakan, indak ado baru dimakan. Kutiko kalian bapitih, indak bamakan ko doh. Tapi kutiko kalian indak bapitih lai, bamakan ko. Tu namonyo celengan, bahaso kininyo kaceo, sagalo macam, sajak dari bareh ganggaman. Itu mangkonyo hebat urang Minang tu, sesuai. Dah. Hebat urang Minang. Kini ada nan ka manyetor karateh. Buliah bertanya dengan tulisan kalau malu. Buliah batanyo, buek jo karateh, kalau malu, ndak paralu disurek namo doh, ndak ka bacoan. Sabab karajo nan bujang-bujang ketek-ketek ko SMA, ko nyo maumang nan banyak baru. Mangecek di lua santiang. Kutiko di urang rami nyo takalencek sakali, nan maumang kan nyo surang baduo nyo santiang di kalua. Tapi kalau lah kawan anu, ndak. Lah, buliah batanyo, setor karateh kamari. Buliah kawan maapoan. Apo nan taragak dek kalian, buliah ditanyo. Dengan ikhlas. Lah, sumbang manduduakan urang sumando dalam alek kalau tarjadi kawin sapasukuan. Nan banyak adaik, banyak urang agama, banyak urang adaik manuduah adaik tu ndak sajalan dengan agama. Di dalam agama buliah kawin sapasukuan. Di dalam adaik baa kok dilarang? Nyo nan sabananyo ndak dilarang kawin sapasukuan doh. Nan sabananyo manuruik agamo salah kawin sapasukuan, karano mambukak sumpah. 22 suku tagak di Pariangan, jolong suku tagak partamo, awak bapaga jorong baru dari Batu Duo sampai ka Baringin Gadang suku Tanjuang yo, Datuak Barabanso. Dari Baringin Gadang sampai ka Karambia Pontong suku Malayu, Datuak Malako. Takah itu awak sapaguruan baru. Tagak suku 22 batumbuik tangan di ateh Al-Quran. Kecek Datuak Suri Dirajo, mulai ari kini ko, kito indak buliah kawin mangawini, nikah manikahi di ateh sapasukuan jo pangulu nan samo. Lai sapakaik awak ko, sampai ka anak cucu kito, Ngku, yo. Sapakaik, sapakaik, cabuik tangan. Baru babaco doa. Setelah doa dibaco, baru dibuek undangnyo kawin sapasukuan ndak buliah. Dalam adaik di ma ndak buliahnyo, sumbang manduduakan urang sumando. Baa mangko ndak buliah dalam agamo, mambukak sumpah namonyo. Itu mangkonyo kalau ado urang kawin sapasukuan di siko, ya, di kampuang awak di ma-di manyo, kalau indunyo samo, pasti ado bumerang. Kalau indunyo samo. Indunyo, awak urang Pisang atau urang Tanjuang, tapi Tanjuang Bukittinggi. Kalau Tanjuang Agam jo Bukittinggi tu samo induaknyo namonyo. Ndak buliah kawin doh. Kalau kawin juo, ado di Padang ciek di Ampang, Tanjuang Ampang jo Tanjuang Kuranji samo jo. Kawin juo, 6 bulan nyo sandang sarawai di jalan jo laki-laki tu. Jadi urang kawin sapasukuan, ado anaknyo cacat, kalau dulu ndak cacat, dulu cacat namonyo, kini anaknyo idiot. Ado nan idiot anaknyo. Sudah tu, iduiknyo bacakak taruih sen. Laki bini itu ka indikasi kawin sapasukuan. Kalau ndak, murat-marit ekonominyo. Nan katigonyo sarawa basandang, nan kaampeknyo. Gilo kasudahnyo, salah sorang mambayia utang. Jadi, hati-hatilah kawin sapasukuan. Kalau taragak kawin sapasukuan, awak urang siko. Yo, urang Lubuak Gadang, taragak kawin sapasukuan, ka Agam pai. Jan basakuik ka Solok. Kalau basakuik ka Solok, kok samo induak beko. Karano inyo, sabab asa urang nan kurang aso 60 jo tambahan-tambahan nan bariko awak dari banyak, asa awak dari taratak nan tibo Koto Ralang jo Sawah Suduik nan sampai ka arah ka Solok Selatan. Jadi, jan cubo kawin sapasukuan. Di manduduakan urang sumando baru salah dalam adaik. Ba salahnyo, urang sumando urang Tanjuang, awak urang Tanjuang, nan maanta niniak mamak urang Tanjuang, nan manarimo niniak mamak urang Tanjuang. Apo-apo pitaruah lai? Jan panjang-panjang lai, Ngku, kamanakan Angku jo nyo mah, bisuak salo bisiak, salasai. Ciek nan kaduo, urang sumando manatiang siko. Dalam baralek? Iyo. Lai kan? Iyo. Asia nan manatiang lai, bini urang Tanjuang. Awak urang Tanjuang lo, sabagai urang sumando, awak pas manatiang andaknyo. Tapi sabagai mamak rumah, karano awak urang Tanjuang, baa kan? Mako sulak-suliklah manduduakan urang sumando di dalam adaik. Nah, supayo jan incek duku, incek durian, nan di bawah ambiak lu. Iyo, pun ado dulu jadi durian. Nah, itu persoalan. Oh, persoalan anak bujang. Anak bujang jo anak gadih. Ari tingga sajam. Untuang tajawek saronyo. Tapi di nan ciek ko, ko lah ka lamo jaweknyo ko. Baa sabananyo bujang? Iyo, gadih pusako di Minang. Kalau lai takaja nan ciek ko, jawek ko, anak ko ndak jadi. Singkek-singkek sajo. Tadi awak baco nak gadih. Nak gadih Minang tu ado ampek sipaiknyo ciek nan elok. Nan partamo gadih palala. Nan kaduo rancak dilabuah. Nan katigo gadih matre. Lawah-lawah. Nan gadih rancak dilabuah tu sapantun jo bungo malua, kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun. Babungo di ujuang rantiang, urang gatie jo jari manih, di salo sanggua balatakan. Awak dipuji tiok cacah, badan dijujuang tiok ari. Bumi bulek alah bapaliang, jikok iradaik mangandaki. Kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua. Kok jatuah diboyak angin. Jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi, baguluik masuak palambahan, badan dak baguno lai lai. Itu jan dipakai. Banamo gadih rancak dilabuah. Lai buliah amak urai gadih rancak dilabuah ko? Contoh amak agiah. Pado satu kali, amak maaja pukua nan jam tarakhir di Unand itu kalua 5 lewat 10. Wakatu tu amak pakai motor gede, kateh, pai maaja. Motor mandraget. Pulang maaja 5 lewat 10, taruih ka bawah, tibo di Pasa Baru, nyo kapuang dek ujan labek. Baranti ka tapi sasak urang. Jadi ka tapi dindiang, nyo kalau bali baso kampuang amak sesok ka tapi sasak. Nyo buka pintu. Eh, amak, dalamnyo duduak mak, kironyo mahasiswa nan amak aja tadi. Di lokal itu bana amak nan tarakhir maaja. Nyo dek pulang jo bus, jo bis, jo angkot, capek pulang. Duduak se amak baru caliak ko. Eh, alun sumbayang amak lai, ado sangaik arifnyo, hebat. Luruih se amak ka balakang, amak belok kida. Ambo ambiak lapiak di muko ko, amak sumbayang. Tibo di luruih ka balakang, amak belok ka kida, bagitu masuak ka kamar mandinyo, kalau ndak anam sindek amak palajari antah ka baa. Tajilapak mungkin, iyo anak halia kamar mandinyo. Kalau lai halia sajo ndak jo baa amak. Tapi nan lah bantuak luluak lunau ko ayianyo. Antah sarawa kotok, antah kutang, limo, anam ember, bajejeran, dek rumah kos namonyo. Anu nan tagantuang lai, kok kanai kandiang amak mungkin ka buang inyo. Itu modelnyo gadih nan rancak dilapuah. Rancaknyo di lua sajo, kamar mandinyo basilemak peak. Kok sasek mantan pacar, calon bini laki tu ka rumah, Pak? Takah tu kamar mandi, Pak. Saminggu ndak yo lamak urang ko makan, Pak. Mancaliak nan kamari barandam tu, ade, ade. Ayianyo. Pai kuliahnyo tadi, nan mahasiswa amak tu, sarawanyo mungkin jo minyak, lakeknyo sarawa pituluik tu kan. Lai tahu sarawa pituluik kan? Ah, mungkin antah jo kantong asoi di kakinyo tu, di muko antah baa nyo malaluan. Yo mano bakatak-katak bawah. Lagaknyo Allahu Rabbi, baunyo Allahu Rasul. Pakai minyak panjuik tu agaknyo. Lai tahu minyak panjuik? Asa ditakan kapalo malasui. Di kampuang amak jo urang minyak tu kalua tahun 67, minyak panjuik namo. Minyak parfum tu panjuik namo. Dek mamanjuik ditakan kapalo. Mambana lah, Mak, jan pakai nan itu. Barasiah tu dari lua lalu ka dalam lah, nah. Jan barasiah di lua sajo. Indikasi barasiah di lua tu. Urang induak-induak kini tu indikasi barasiah di lua tu. Anaknyo pakai pempes tu tando barasiah di lua, gurunyo. Anaknyo pakai pempes. Tu tando urang barasiah di lua. Bab itu, kutiko di anak nan punyo anak induak tu ditanyoan, "Eh, kalau sudah pipis, ndak talok, ndak barasiah, cebok lai talok manyarong sarawa." "Oh, bersih ye," keceknyo ko, mangarengkang. Kalau anyo pipis, ndak rancak ceboknyo, ndak talok manyarong sarawa. Tapi anaknyo, nyo pabia bagalimang cirik jo kajapannyo, dalam sarawa 2 jam, 3 jam sahari. Lamah iko, iko anak tu, ah, lamah latuih tu, sangaik pabianyo tu. Indikasi rancak dilabuah. Hanyo di lua sarancak, dalamnyo tu, kalingaman awak. Kok dapek nan itu, jan. Hati-hati kalian. Hei, lai katuju di nan bujang-bujang ko, padusi rancak dilabuah. Ha? Marasai awak inyo, inyo bilo malantiak jari se, naik kuku se kajo. Inyo rancak di lua. Awak manyasah dek nyo dak, Mak? Ha? Awak manyasah dek nyo dak? Iyo. Pak Jorong karajo tu. Itu kan PSSI, Pak. Pasti, pasti. Partai Suami Sayang Istri. Lah. Tu. Padusi. Ah, namonyo tu. Padusi alang-alang palalah. Kalau nak gadih alang-alang ko, palalah ko sarupo jo alang-alang. Kok dapek angin nan salasai, tabang nak tinggi dari gunuang, satampuak jo bintang timua, sadundun jo matoari, gilo malenggok ilia mudiak, pai ndak ado nan dianta. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok tibo topan jo badai, karateh cabiak bingkai lalarak, namuahnyo carai jo bungkaran pado tasakuik ateh rumah. Tu padusi nan palalah. Banyak bana kini. Banyak bana. Nyo kalua rumah sasaat ko penting bana dinyo, pai maragai. Kalau nyo lalu batigo, ado urang padusi ko batigo bakawan atau barampek, nan sorang pasti manyongekan ikua tu. Buliah caliak. Alah kami teliti secara baik tu. Barampek nyo bajalan ibu-ibu ko, nan sorang paling kurang kalau ndak ka baduo, nan sabalah di tangah tu manyongekan ikua pandai. Nyo angkek burus itu kateh tu cicak. Kok tadalam lo saketek, agak jatuah tu kan naiak ajo. Atu turun lo baliak. Baparanggaan kateh puang rancak tu. Nan cilakonyo ado lo. Alamannyo babulu. Sumbar Madani nan diparagoan, dipidatokan gubernur itu bana. Dimulai sajak dari rumah tangga. Kapatang di daerah Muaro Labuah, ndak daerah Muaro Labuah, ado Alahan Panjang. Hari Minggu kapatang makian, hari Sabtu tu, iyo Minggu. Rancak-rancak baju tampai di alaman. Mungkin kuliah agaknyo. Ado tigo paling indak, tigo bentuk baju nan tampai. Kan gagah tu. Tapi di tampek ampaian kain tu sandiri, gatian kaki dinyo kalau sadang baraia tu. Taba siangannyo. Alamannyo babulu. Kalau baju-baju padusi se bantuaknyo lah. Yo cantik-cantik bantuaknyo, mancaliak pakaian ko ndak ka salah. Banyak nan rancak pasangannyo tu. Tapi alamannyo babulu. Mestinyo, ajaran urang saisuak kalau anak-anak SMA ko, atau lah ka gadih bisuak lai nak. Ndak takah itu urang baranak ketek saisuak, barasiah-barasiahanlah halaman lai, awak ka dicaliak urang. Bisuak amak cari tampang kunik, tanam sinan yo. Bisuak amak cari tampang sarai, tanam sinan. Bisuak cari tampang limau kapeh, tanam sinan. Walaupun induaknyo bisa mananam, tapi nan tangan anaknyo ko kan supayo anak tu sato lo bakarajo. Nyo cari tampang salam, limau puruik, sagalo macam. Itu nan Sumbar Madani. Kapado manti jo pandito, jagoan pikiran masarakaik, caro badugo jo batahun, sayang ka pangkua jo tambilang, nan kareh buek ka ladang, nan pacah tanami baniah, pabanyak idiak jo ayah. Kolam ikan jo sayua mayua ganti pamenan di alaman, kok indak tamu nan datang bapantang pai ka kadai. Di sinan iduik mangko lapang, apo dicinto lai sampai. Itu pituah. Babali langkok 3.000 sapakan atau 5.000? 2.000 sakali 2 ari, duo kali sapakan 4.000. Taruahlah 5.000 sabulan bara? 20 ah. Kalau lah awak tanam di pakarangan rumah, 20 kan terhindar pancarian laki 20 ah. Salamaik pitih 20.000. Kok sabarek tu bana tangan awak kini? Atau katepuang nan barek atau tangan nan barek? Ajaran-ajaran tu, tu nan gadih palala. Kalau gadih mata duitan, sapantun jo lawah-lawah. Bantuak sarupo elok bana, saruman urang patuah laku, kalua rumahnyo pantangan, diam di dalam sarang sajo. Tapi baalah mangatokan ati busuak pangana jahek, nyo tahan jaleh di pintu. Kok ado nan sasinggo, anyo isok darah sampai kanyang. Itu parampuan matre namonyo. Cilako. Pitih sapangananyo satiok ari. Ndak buliah nak. Di situ bisa tarjadi kato padusi, kato mamacah tadi. Ndak pandai mamakai kato maleleang ka laki, kato mamacah jadinyo. Baa mangko baitu? Pado satu kali, laki awak pulang karajo, nyo biasonyo maanta pitih sapakan-sapakan 600 atau 500. Pado satu kali, Nyo anta, nyo bawa pitih pulang 3 juta. Dek induak-induak kini nan banyak, tanpa basudi basiasek, di ma dasar pitih ko. Dalam 100 kaum ibu, ndak surang alah juo nan batanyo asa pitih ka lakinyo kini lai. Lah sudah kami teliti patang ko. Tapi untuak 100 urang sampai lo. Nyo bawa pitih dari lakinyo 3 juta, ndak batanyo nyo doh. Pitih baa ko, Mak? Uda. Pitih dapek, pitih mamborong, pitih tacicia, pitih korupsi ko. Ndak doh nyo tanyo dek bini kini lai doh. Dek karano padusi ko lah matre se, nyo tarimo se pitih nyo. Nyo pai ka lamarinyo, nyo latak laci ketek ado lamari tu. Lamari pintu tigo jo pintu duo tu ado laci ketek se. Nyo masuakkan lah. Ndak nyo tanyo asa pitih kini lai. Itu yang terjadi. Nan paliang hebat tu padusi bungo cangkeh. Kalau padusi bungo cangkeh, padusi bapusako, kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, urang tanai, ditanai daun nan banyak, bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok pucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua, kok lareh sado nan masak, nyampang jatuah digoyak angin. Gadang ketek sato mancari, tuo jo mudo mangampuangan. Kok tajajak ka pasa rami, bagaluik kilo jo timbangan. Awak ketek arago maha, bamintak mangkonyo dapek, batanyoan mangkonyo ado. Itu nan patuik upiak pakai, banamo gadih bapusako. Walau tatungkuik tagulampai, indak ka rusak rumah tanggo. Ndak bisa mamintak sajo awak doh, batanyo dulu. Amak mambuek sup. Tanyo, cangkeh ko lai ampek dek matuo ko lah, baru pai matuo, matuo ado cangkeh matuo. Lai agaknyo cak matuo caliak lo mintak ka ampek matuo, buek sup amak iyo. Tapi pai awak ka rumah urang sabalah, ado mintak cangkeh ka ampek matuo, alun tantu ado lai. Nyo batanyo dulu. Lai takah itu awak manjago anak gadih kini? Anak gadih kini nan labiah banyak tu, nah, di kampuang, kalau ko nah ancak-ancak. Alun disapo lah galak. Itu nan banyak. Kalau bungo cangkeh indak, ditanyoan mangkonyo ado, bamintak mangkonyo dapek. Barang nan maha tu di dalam lamari di lakang talatak. Ndak baparakai. Lah. Sudah, kalau satangah jam, jam. Banyak-banyak. Kirim saya, anu, Pak, ni. Bara nan bisa lah, Mak. Hah? Bara nan bisa sajo. Iyo, tak kirim WA. Kirim WA, Mak jawek nyo jo WA. Tapi bisa 2-3 hari tajawek. Yo, yo dek sibuk bantuak apo, ah. Kalau nan bujang ampek tu, sikek-sikek sajo. Nan paliang babahayo tu anak bujang ko pamusau. Nan bujang pamusau tu kecek gadang timbangan kurang, pangusuik kurang jo kampuang, bawang mamacah timbo, paga makan tanaman. Nyo kalau ka manggaduah anak gadih dalam jorong nyo, sajo ndak pai kalua jorong, ndak tahu. Tu nan bawang makan, mamacah timbo, paga makan tanaman. Kalau awak urang Kacamatan Asko, Sangir. Sangir, ah, ka baliak pai. Jadi Kacamatan Sangir ko, tembakan kalua kalau nak tahu jadi urang tu, ko indak. Main di Sangir jo, Bang. Tu bawang macah timbo. Nan kaduo, parisau. Nan bujang parisau ko, ati di tanai-tanai awan, lintang di ateh langik ijau. Cadiak, tagak ka tangah nyo managun, tagak ka tapi nyo bamanuang, cadiak malam binguang siang. Tangah malam sampai pukul 2 mangkonyo lalok, atau mulai lalok, baru bisuak iko nyo karajoan, bisuak iko nyo kako. Pagi lah antah ka makam. Nyo jago lalok lo pukul 12 lo baliak. Andak jadi ciek lah je. Ah, itu nan parisau namonyo. Lah lintang diagak-agak, lah mati jo angan-angan sajo tiok ari. Nan katigo, langkisau. Kecek gadang, timbangan kurang. Tinggi ruok pado koto, gadang saik sambahnyo. Nyo turun dari rumah langgai, diambiak api-api ciek nyo kan. Padahal nan alun minum lai, aia teh tu dapek lai. Hanyo cukia lai gigi tu janjang. Bantuak urang lah makan mewah bana nyo, turun dari rumah bini, yo. Tinggi ruok pado koto. Nan santiang tu memang bujang pusako. Kalau bujang pusako tu pandai maatak maetokan, pandai maagak maagiahan, pandai mauleh rumbeng lutuik, mauji samuik dalam batu. Paga adaik tentang pusako jokok taradok ka lautan nan kodo di randang panjang, mani batimbo aia masin, bagalah jo jari manih, badayuang jo tapak tangan. Walau ka angok mangikan, boko banyawa-nyawa patuang, tatagak pucuak nan balingka, basilang dahan kayu aro, nan bana tatap bapasukian. Itunyo. Nah, ciek se. Ciek se nan harus kalian caliak tantang urang tuo. Nan paliang babahayo di Minangkabau tu tuo tungku namonyo. Nan tuo tungku ko, tungku ko tahu kan? Dipanggang tungku ko jo api, nyo anok. Disiruih tungku ko jo aia, baliak nyo anok lo. Kalau ado urang gaek nan bantuak tu dalam nagari, ndak baa dikatapian pahamnyo. Angek dingin di rumah anaknyo sajo nan tahu nyo, ndak tahu nyo jo masarakaik, ndak tahu jo nagari, ndak tahu jo sagalo macam. Rapek urang di musala, rapek lah, rapek urang di musajik, rapek lah, rapek di rumah sakolah, rapek lah, nyo ndak mau tahu bilang ni, dengan lingkungan. Angek dingin nan tantu dinyo rumah bininyo ka ladang, ka sawah. Itu nan paliang babahayo tu tungku namonyo. Nyo KTP-nyo sajo lai urang Lubuak Gadang ko, tapi nyo masuak ndak kanyok, kalua ndak ganjia. Ndak tantu di urang doh, kalau umpamonyo, namonyo ko, kok manga-manga urang, rapek urang musajik, urang ka mulai lai, ndak paralu di urang doh. Tapi kalau nan tuo urang nagari tu, rapek ka dimulai, pai caliak maang ka rumah santa lah. Tu talambek nan jawab. Tu nan urang nagari, ya. Bah, tu nan paralu dipahami.